hallo meine lieben freunde und ganz herzlich willkommen zurück zu let's play GTA San Andreas mit BigPowdy. Ja meine lieben freunde, letztes mal haben wir die erste Mission bei OGlock gemacht, das ja eigentlich eine Mission bei BigSmoke war. Und ich würde sagen wir machen jetzt einfach, da wir direkt in die Ecke sind, direkt weiter bei OGlock. Ach nee, Mist. Ich hätte gerade fast das wichtigste vergessen. Ich muss für diese Mission ein spezielles Heitlimit erfüllen. Ich muss zwischen 20 und 6 Uhr da sein. Tut mir leid, aber ich brauche ein Auto. Laufen dauert zu lange. Starten wir also die nächste Mission. Life's a beach. Ich bin wirklich sehr technisch, Gangster. Komm. Du bist noch nicht rumgekommen? Nein, Gangster. Ich bin hier für gut. Ja? Ja? Das ist gut, Mann. Ich bin in der Listener Party für mein Album. Aber erst, ich brauche eine Sound-Systeme. Ich bin down, so lange ich nicht mehr nach dem Park. Was bist du, fool? Garantied, ich starte spielen, alle kommen. Ich bin echt, OG, ich wirklich nicht mehr in der Rap. Ich bin mehr in der Hardcore Gangster. Das ist mir, Homie. Das ist mir, OG, Loke, Baby. Ja, ja, für schon. Aber ich nur wenn sie riecht real well. Ja, ja. Anyway. Was du willst mir zu steh? Das ist das, was ich spreche. Love für eure Homies. Check. Ich habe eine Real-Flye Sound-System. Ich denke, ich bin zu der Drive-Thuhe. Ich denke, ich bin nach der Beach. Für eine Beach-Parte. Check das. Ich bin mit ihr. Ich bin mit einem Freestylen. Es ist OG, Loke in der Place. You don't want to stop me with a gun in your face. OG OG. Maybe I need to do this on my own. I believe in you. Gangster for life, Homie. For life. Yeah. For life, Homie. Ja. Fahr zur Beach-Party. Nichts lieber als das. auf. Ich bin weiß. As the music of our friendship Survive, Survive, Survive Einer der einzigen guten Soundtracks aus dem Spiel Die gute alte Beach Party Und da kommt schon der zweite der guten Soundtracks Hey, hey, hey Whatcha got to say? Sing hey, hey, hey Whatcha got to say? You're not a bad dancer I moved I was swinging Pretty good moves there, buddy I moved I was swinging I remember Not so long ago I want to fill Miss Flo Fallon That's a ball You're getting the hang of this, honey Rock and roll Trying to give me some competition You're blowing my high, man Well, you know, totally stuck Maybe you should take a lesson Okay, you're doing good Nice move You're a dancing machine You got some moves, wanna come and chat What's up, dog? I had more than double so many points as I needed Okay, let's talk a little bit Let me take you with a mile Oh boy, you've ever been in the old 50-day city, right? Yeah, but I can stay here, man I'll play later, homie All right, right? Same as with a wheel You're yourself Oh, love, oh, love Now that you're under a spell Listen to Listen to Na, come schon We've got a 1037, it's one blast Turn on a BG Start back, last team, up first You'll never be rich as me So Die Verfolger werden damit erledigt You're under a spell Oh, wow, oh, wow You didn't know that you fell Oh, wow, oh, wow Now that you're under our spell I'm here to show you who I am Throughout the veil It's finally time There's more to me than glitz and glam Oh, wow And now I feel my stars align For I have believed that I was sold I did all the things that I was told But all that has changed But now I'm bold Cause I know That I am just a pony I make mistakes from time to time Now I know the real me And put my heart all on the line And let the magic in my heart stay true Just like the magic inside of you And now I see those colors Right before my eyes I hear my voice so clearly And I know that it is right I thought I was weak But I am strong They sold me the world But they were wrong But when I'm back I still belong Cause I know That I am just a pony I make mistakes from time to time Now I know the real me And put my heart all on the line And let the magic in my heart stay true Oh, wow, wow, wow And let the magic in my heart stay true Oh, wow, wow, wow Just like the magic inside of you Just like the magic inside of you I realize that you've always been I love this song Schreibt ruhig in die Kommentare Wie ihr meinen Gesang findet Halt Falsche Richtung Maybe abused So then why can't we do the same Hahahaha Diese scheiß Ballers Müssen die echt auf alles schießen Was sich bewegt Kein Wunder Dass man die früher Als die Ballers Bezeichnet hat Ich muss umsteigen Der Typ sieht reich aus Der kann sich sicherlich einen neuen Wagen leisten Steig aus Gott ey Manchmal hat die KI echt nur Grütze am Hören Zurück zu OG Lock Mad Dogs Rhymes Hey, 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 hey It's OG Lock, homie And I'm gonna kick a little something like this Hey, yo When I come through Up in the place You don't want me to come With a gun in your face I spit a hotter Than anybody in the world Could do Yo, that shit sucks Damn Damn My shit was whack Hey, what's happening, Lock? Hey, Carl What up, man? Hey, dude You ever thought about Getting a writer To help you out With this shit? Yeah, I did But who, homie? Who? Shit I ain't in a rap game You know That ain't my thing But, um We have to think about something Man How about If I get somebody To write something for me Only they didn't know about it What? I think I just might have found a dose writer I become the reciter All-nighter All-writer Mad Dog's rhyme book From his home in the hills Mad Dog's rhyme book? Man, you said you helped, Carl Come on, man I'm hot like fire All-nighter All-writer I'll do anything, homie I swear that Okay? Ja, wir versuchen alles nur damit Jeffrey die Klappe hält Ich hasse ja ansonsten auch Rapper Aber der kann sogar Noch schlechter rappen als jeder No more solo Trust is the way to go And all we need to do Is work together Ever Ah please No thanks No way I feel the need to say I'm smarter, stronger And I don't need you too Ha! Stronger? Okay I love these songs Daniel Ingram has it on If it's about writing of songs It's time to try a better way to be bad Do we really need a better way to be bad United as one Teamwork please What a bad Combine all our strength We'll go to any length Once we have a better way to be bad Let's go Begin This time we're gonna win The ice you're on is thin So watch what you say I know you're in I think I see a grin For all this pain and torture I swear you'll pay This time we've got a better way to be bad Sounds like a long shot This better way to be bad United as one We'll make those ponies so sad If we say okay Would you just go away Once we have a better way to be bad Yeah I should have a better way to be bad Indirekteren Weg nehmen Um die Straße hochzukommen Um die Straße hochzukommen Um die Straße hochzukommen Ach was, den Rest der Strecke laufe ich einfach. Vorteil daran, dass man so viel Kondition hat. Man kann ziemlich lange sprinten. Hoch und rüber. Das Versbuch ist in Maddox' Aufnahmestudio. Leibwächter patrouillieren in der Villa. Setz hier keine Schusswaffen ein, sonst alarmierst du sie. Schleich dich unbemerkt rein und klau das Buch. Der erste Wachmann kann dich nicht sehen. Du kannst dich also mit einer Nahkampfwaffe heranschleicht und ihn unbemerkt ausschalten. Tja, darum schaut man auch nach, was hinter einem ist als Wachmann. Ein Wachmann kommt. Natürlich. Such dir ein Wachmann, das Versteck, bla bla bla. Tja, tja, tja. Weiter geht's. Wenn du hier einfach an dem Wachmann vorbeigehst, sieht er dich, duckt dich und geh an der Bar vorbei. Ja, hier haben wir so einen komischen Typen, der anscheinend auf einer Playstation spielt. Nummer eins, erledigt. Nummer zwei, erledigt. Nummer zwei, erledigt. Und ich hab das Versbuch. Und ich hab das Versbuch. Verdammter Mist, ey. Diese Wachmänner, ey. Das ist so ein Glück, dass da ganz die Rüstung war. Das ist so ein Glück, dass da ganz die Rüstung war. Diese Rüstung kann manchmal Leben retten. Oh. So, alle deine Wachmänner sind tot. Wie gefällt dir das? Und da liegt der AK-47. Genau, wie ich es in Erinnerung hatte. Jetzt brauch ich ein Auto. Sorry, Kumpel. Aber ich brauch den gerade mehr als du. Wichtige Geschäfte für die Grove Street. Um draußen zu sein. Wichtige Geschäfte für die Schiene. You only want to learn about the magic that you have stored And as for me and all the others Hey, Loke, I got what you wanted Holmes, you ice cold, dude Hey, I'll catch you later Peace, homie Yeah Lektion in was unbemerkt sein Geh die auch mal weg Ah, ich krieg einen Anruf Ja, Hindernsräumen Jetzt kommt erstmal die nächste Mission Management issues Hey, Entschuldigung, Loke around here? What? Who? You want friends with that? Loke, is he available for communication? Who? Loke? Man Oh, you mean Jeffrey Yeah, appliance technician called in six So Jeff, Loke, he got promoted So? So? He's out back cleaning a fryer Hey, what up, Loke? CJ What's up, homie? Hey, my shit's so tight right now It's about to bust So you happy now, homie? Happy? Man, hell no I can't take this shit much longer Man, I'm an artist I'd rather be inside Man, I can't get it there for nothing Motherfuckers always want to keep a nigga down And that CPO, Mad Dog's manager Is putting on me real heavy, man He covering my style for real Heavy? Man, he five foot three But that fool's strong Man, we gotta take him out He done black woman, man I can't get in the game no way I told you, I'm an artist, a communicator And nobody can even hear my message He going around telling everybody I'm whack Well, he obviously ain't heard your new shit That shit is outrageous That's what I'm talking about, man Down with a frown On the tail A sad clown All right, so what you want me to do? I want you to take that motherfucker out Kill him? Well, I ain't mean, damn Listen, he gonna be attending some awards ceremony And that's the only time he leaves dog side Er erzählt jedem, dass du scheiße bist, weil du scheiße bist Dann schnappen wir uns mal den ZR350 Schnappen wir uns mal den ZR350 Oh, shake your tail Oh, shake your tail Oh, shake your tail Cause we're here to have a party tonight Shake your tail Oh, shake your tail Cause we're here to have a party tonight Oh lord, what's up now, man? One of the mad dog chauffeurs just left the burger shop. Crossed town. Said he was headed over to the musical. Good looking. I'm gonna see if I can catch up with him. Get that blocker's out of the way! Hey, what the fuck are you playing at? So. Und so holt man sich das Auto ohne es zu beschädigen. It's not everyone at school who likes to think. To find a student that's like you. I've had one or maybe two. But the good ones disappear before I believe. Now I understand you have your reservation. It's hard to have a brain as large as yours. But if we don't win these games. Well I think I've made it plain. Come on, we need to go and pick up the bar. What will happen if we have the... Congratulations on your award. You must be thrilled. Yeah, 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 yeah. I'd like to thank my fans, my mama and my dealer. Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show. Stick close and let's roll. Yo, los geht's. Yo, los geht's. Yo, los geht's. Yo, los geht's. Hey man, take me back to Darkman. Knock a day ass-hoes. 'day we chocolate You can wait to die. We don't know how long, I won't get up now until i see all the shame. But, my Brock gets better, I'll be a trendsetter doing it, my own way Hey, hey, hey. Security team, the principal is being kidnapped. Rescue him in all kinds. Ups, packt schon weiter. So. Alter, halt die Schnauze und hör auf rumzuschreien. Und wieder ist eine Mission geschafft. Sie sind ja über Schuld, was müssen die auch hier sein? Ich hör sie, aber ich seh sie nicht. Tja. Mist, ich brauch ein Auto. Da hinten. Okay, so was's the plan? Well, I'mma slide back over to Grove Street and get those sales boom-bass, they fantastic. Alright, so what you want me to do? I want you to get ready for the part and get some girls, man. Okay. Get some real fly girls, you know what I'm saying? The ones in the bikinis and shit in the videos. That's what I'm talking about. I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles. The voice of the family is like Moses, only keeping it real. You said it. You know what I'm saying? Ja, klar, wie moos es nur, dass er auf dem Teppich bleibt. Naja, da jetzt alles beim Burgershot hier erledigt ist, geht's zurück in die Grove Street. Mein Fehler. Zu langsam. Hehehehe. Mist. Ich bin hier mit meinem Kopf in meine Hand. Ideas that come and go. Sketching my heart out. Nothing will turn out. Everything seems so, so. I've been here before and I know that I can do it if I try. Hawaii, Hawaii. They stumble before you fly. My wheels keep turning. My fire's still burning. Because right now I'm learning how to get to the other side. It's a pain won't wait. Hey, hey. Anticipating. Hey, hey. But I keep creating. Hey, hey. So I can get to the other, get to the other side. Sorry, mein Fehler. So, und es wird wieder gespeichert. Und ich mache an dieser Stelle jetzt erstmal wieder einen Cut. Es war mir wie immer eine Freude, euch jetzt meine Zuschauer zu haben. Liked das Video, falls ihr es noch nicht getan habt. Abonniert mich, falls ihr es noch nicht getan habt. Schreibt Kommentare, falls ihr es noch nicht getan habt. Falls ihr mich schon abonniert habt oder nicht auf das Loggensymbol neben dem Abonnieren-Button geklickt habt. Macht es damit ihr in Zukunft keines meiner Videos mehr verpasst. Das war's für heute von BigPowdy. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.